Ya. Sambutan yang akan disampaikan oleh Bapak Haji Samsudin Uti atau Abah SU selaku Wakil Bupati Indragiri Hilir. Kepada Bapak kami persilahkan dengan segala hormat. Kada terlalu aneh ha, urang awak jua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da. Yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, tuan-tuan guru, ustadz, ustazah, wabil khusus penceramah kita hari ini, Al-Mukarram Kiai Haji Fahrurozi dari Pamangkih, Kalimantan Selatan. Kemudian kepada yang mewakili dari masjid-masjid, surau-surau, pengurus Masjid Miftahul Huda, panitia pelaksana Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beserta seluruh hadirin hadirat, ibu-ibu majlis taklim, yasinan yang dimuliakan Allah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, ulun malam ni dapat ke sini. Ulun ni kalau dihitung, Pak ai, mangalahakan kiai. Hari ini aja ulun pagi dua, dah tu siang tadi dua pulang. Di belakang rumah bemaulitan jua, jadi anam. Tapi demi untuk kepentingan masyarakat, apalagi Inhil ni, Tuan Guru ai, mayoritasnya orang Banjar. Jadi pian kalau baceramah, jangan ragu. Insya Allah paham aja orang Banjar. Untung aja Allah memberikan kesehatan kepada ulun. Ulun umpat jajak Rasul. Kemana nah? Cuma ilmu kada samaan Rasulullah. Jadi berbahagialah kita malam hari ini dapat melaksanakan kegiatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana malam ini pun saya tadi cuma sebentar di belakang rumah menyampaikan sambutan, minta izin, tapi paham aja, Pak ai. Kabujuran masigit tu ulun termasuk pengurusnya jua. Jadi masa wakil bupati mburung ke belakang, kada cocok jua kan. Kada cocok. Ada satu hal, Guru, supaya pian ketahui, di Indragiri Hilir nih, nah, hebatnya Inhil nih syuting. Tidak ada di kabupaten lain. Setiap hari besar Islam, baik Maulid maupun Nuzul Quran maupun Isra Mi'raj, selalu dimeriahkan. Seperti bulan Maulid ini, orang betatandingan. Ngapa kada betatandingan? Ulun sehari lima kali. Ini contoh. Leh, Artinya kita berbahagialah bahwa kita ini di Inhil ini masih punya rasa keimanan kepada Allah Subhanahu wa Taala dan kita pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dirangat haja, Pak ai, 12 Rabiul Awal tu pang. Imbah tu sunyian. Kalau kami sini, Guru, Tembilahan nih betetandingan. Kena misalnya di sini hintalo, leh, yang sana ya kita dosa sana ya kita hayam. Kena sekong kita sumbalih lambu. Nah, coba pian, pian kada salah datang ke Tembilahan. Mailangi bubuhan Banjar sini. Nah, apalagi sini banyak orang Pamangkih. Nah, orang Banjar di Tembilahan ni, pian handak melihat bahasa Banjar asli itu ada di Tembilahan. Kenapa ulun sampaikan demikian? Pian ngalih nangguh orang ni, Halabio kah, Pamangkih kah, Barabai kah, Amuntai. Campur aduk. Bahasa tu campur aduk. Jadi bahasa asli Banjar tu di kita. Ya kada? Barabai batabuat. Datang ja Kalua, nyapa abang jar. Nah, bingung jua kita kan. Datang pula Amuntai lain. Ja Nagara lain lagi. Nah, inilah yang Inhil ini mempunyai suatu apa, satu keunikan. Kemudian, Guru ai, pati ulun tapian tahui, di Inhil ni banyak orang Banjar. Tapi banyak jua Banjar kiau. Kiauannya Banjar, tetapi kada suah ke Banjar. Nah, itu iya jua toh. Jadi ini adalah kampung kedua, kampung kedua setelah Banjarmasin. Dan banyak. Dan dari Kalimantan selalu, baik tim kesenian maupun apa, sasarannya tu banyak ke Tembilahan. Ulun hari ini di Riau dipercayakan orang sebagai ketua kerukunan bubuhan Banjar sa-Riau. Nah, apa kada hibat orang Tembilahan. Riau mainan. Kita ngumpulakan bubuhan Banjar. Kabujuran Pak Samsuar ulun kawan. Ya, bubuhan Banjar, Pak, naikakan pangkatnya, Pak ai, tolongi itu tu, Pak ai, tolongi nah. Biar naik Banjar. Dan ulun ni jua, Guru ai, parlu jua sampaiakan. Dahulu di Inhil ni kadada buah pimpinan daerahnya orang Banjar. Nah, ini boleh nih. Mulai dari bupatinya Melayu, Jawa, Melayu, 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 Melayu. Padahal kita Inhil Banjar. 35% warga Banjar ada di Indragiri Hilir. Alhamdulillah, ulun suah batanding, Guru ai. Tiga kali. Alhamdulillah kalah. Tiga kali handak ngangkat marwah Banjar. Ya, inilah hanyar dapat, itu pun dapatnya baru wakil. Nah, apa jua wakil, kena hantam pulang leh. Bila pulang nah melihat bupatinya orang Banjar pulang. Nah, saya ini insya Allah 23 November tahun 2023 selesai menjadi pemimpin di Indragiri Hilir. Semuanya bulikakan, mobil bulikakan semuanya. Dan alhamdulillah, Pai, sampai hari ini, karena ulun disuruh pidato bedahulu, jadi haknya panitia aku bawa aja. Kada apa-apa aja aku banyak sedikit banyak. Ulun inilah satu-satunya wakil bupati yang sampai hari ini, Pai, mulai dilantik sampai hari ini, ulun nda suah guring di rumah dinas. Tu ganalnya rumah dinas. Boleh, pian handak guring sana, kutawari. Itu rumah pian. Ulun tahu sini urang memilih ulun semuanya. Itu rumah rakyat. Kena ulun dipilih pian, ulun dapat rumah, bukan ulun yang harus menguasai rumah itu, harus masyarakat. Rumah tu kujadikan rumah tim sukses. Datang Pulau Kijang, ke mana Ji guring? Guring rumah dinas. Datang dari mana-mana itu guring itu. Makan parai. Cuma kebanyakan kadada anu, kadada yang tahannya ba-AC, Pak ai. AC-nya 1500, manggigil semuanya. Nah, inilah keunikannya Inhil. Kenapa ulun nih, Pak Paruji, ulun bapandir babahasa Banjar? Karena pian babahasa Banjar, insya Allah. Karena di Inhil nih heterogen, ada Jawa, ada Melayu, ada Minang, ada apa, semuanya paham bahasa Banjar. Kalau jangan heran naik beca orang Jawa membawa, inya bapandir, "Handak ke mana, Pak?" jar. Ha. Sedikit ulun memberikan apa yang bakal ulun, yang telah dibangun di Indragiri Hilir. Ini perlu pian tahui lah. Alhamdulillah ulun 2 tahun lagi nih. 2 tahun ini hampir selesai dah aku dah. Ya. Insya Allah kada lawas lagi, Pak ai. Yang jalan dari Sungai Beringin, leh, ini pasti ada jemaah dari Sungai Beringin nih. Sudah bagaimana? Kemudian jalan dari Sungai Luar menuju ke Simpang Ampat, kemapa deh bini? Hah? Dua lapis, kada lagi tambal sulam. Kemudian dari sana jalan sudah mulai dibangun menuju ke Teluk, lewat Mandah ke Teluk Lanjut. Dari Teluk Lanjut terus sampai ke Guntong. Insya Allah 2022 nih, Pak ai, mudah-mudahan mun kada bukah anunya kontraktornya. Yang kita gairnya banyak kontraktor gawi-gawi, tataunya hilang. Akhirnya bangunan terbentur. Insya Allah kena kita dari Guntong, mudah-mudahan pian ada keluarga baaruhan sana sini kawa bamotor. Jalannya 15 meter ganal. Besok hari Selasa, kebetulan saya diundang ke Penjuru. Ke Penjuru, buliknya ulun handak singgah di Teluk Lanjut, handak meliati jalannya tuh. Nah, hari itu udah naik. Udah. Jadi ini satu hal yang pian harus ketahui. Kalau bakisah panjang kada dengar ceramah lagi kita. Ulun datang sini handak dengar ceramah, tahu-tahu suruh pidato. Nah, cari ilmu. Ini kan majelis ilmu. Ini salah satu di antara supaya pian tahu, leh, perkembangan di Indragiri Hilir. Apalagi ulun melihat masigit nih. Nah, ini hebat dah. Hilang anuku nih, asbesku yang lawas kadada lagi. Habis dibongkar semuanya leh. Kada apa-apa, ikhlas saja. Silahkanlah. Banyak ulun memberi apa dari aspirasi ulun, kebanyakan kubah. Kubah banyak. Ya, nanti silahkan Ananda Saiful juga Ramadhani diusul aja. Kada ngalih, aspirasi ulun aja. Ulun tuh bisi aspirasi, Pak ai. Kadada yang wani yang ganggu. Ada yang wani ganggu ampih. Kada kisah. Napa mengalih? Handak tarus kah kau duduk situ atau kau kupindahkan? Nah, ini urang Banjar pander nih. Jadi silakanlah, ulun akan bantu dan banyak nih, termasuk tempat anu Syekh Abdurrahman Sidik. Insya Allah ulun sudah membantu untuk rumah tunggu, sudah dibongkar. Hari itu Guru Hair langsung datang ke sana maulah konsultan harus begini. Jalan insya Allah, dan ini akan ulun tuntaskan. Karena ini kada dana dari kabupaten. Ini kita nanti dari Yayasan Syekh Abdurrahman Sidik ngirim surat ke dewan, kena ulun tanda tangani, kita urus ke Bappenas langsung Jakarta. Mintanya nyapa ai 12 miliar. Pamulaan bapadah ja kita 3 miliar ja, Pak Haji. Jaku salah. Ulah banyak-banyak. Kena sampai sana kena dikuranginya. Kalau 15 kurangnya tiga, kita dapat 12. Alangkah indahnya yang setiap tahun, Pak Guru ai, itu guru kami itu Syekh Abdurrahman Sigli itu mufti Kabupaten Dairi Hilir. Guru Bakri almarhum ka situ, Guru Jainal gitu, Jam-Jami gitu. Mereka-mereka ni datang ke Tembilahan pakai botku, Pak ai. Aku sampai hari ini kada dapat bot. Maraha apa jua, minyak kada nukar ha. Apa jua lah, babakti aja untuk kepentingan masyarakat. Jadi ini nanti silahkanlah ya, konsultasi kita, ajukan permohonan, dosa julung lagi ke kantor bupati, julung ka unda nih julung. Insya Allah. Lah, ini kada bajanji, tapi kena liatakan aja lah buktinya. Nah, itu aja ulun kada panjang lebar pander. Di simpang Sungai Luar tuh, yang menuju Sungai Luar tuh masjidnya siapa tuh, guru apa tuh? Tuh Guru Hair tuh banyak ulun bantu tuh. Tuh damini Kobelco sana dah nah. Hidin kada tahu, mun tahu sarik. Nya kada mau, kada maunya dapat duit dari pemerintah nih. Tapi aku beranian. Itulah. Jadi inilah yang dapat ulun sampaikan, terutama insya Allah nanti setiap masjid nih saya ke mana-mana selalu memberikan sedikit rezeki saya dalam berusaha, dan saya sisihkan sebesar 2 juta rupiah. Jadi ulun ni dulu garing, hampir pingkor. Nah, alhamdulillah ulun sehat. Sehat ulun tu bukan karena doktor, bukan apa, doa orang banyak. Hari ini ulun udah bisa berdiri. Kalau sudah sehat banar, handak ai jua calon bupati, Pak ai. Kada apa-apa kalo leh. Iya am tu. Calon boleh aja, mun kada dipilih orang, udah guring. Napa apa-apa jua. Suah kalah pang dah. Insya Allah, saya ingin meneruskan pembangunan di Indragiri Hilir ini karena saya adalah putra Inhil. Selalu saya berbicara, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Di Tembilahan. Itu aja. Ulun badagang sini, cari makan sini, menyisihkan rezeki di sini, dan berbuat untuk kepentingan masyarakat di Indragiri Hilir. Ulun sudah tuha, Guru ai. Umur ulun ni tahulah pian berapa tangguh. Nah, pian anak nun ulun. Ulun umurnya 67. Hah? 67, tapi orang Nanggurung nomor 54. Kenapa? Ulun suka bagagayaan. Katuju duduk kadai kopi, bahuhulutan kawan, segala macam, menghilangkan rasa stres. Lapar, makan. Haus, minum. Ngantuk, guring. Sakit parut, bantai bakantut. Sasai udah lah. Ini aja yang dapat ulun sampaikan. Satu saja ulun memberi pantun. Pantun tu untuk kebahagiaan kita semuanya. Pantun ni pantun Banjar. Adat makan duduk basila, imbah makan piring dibasuh. Amun handak tanang hidup di dunia, banyaki bakawan, jangan cari musuh. Cocok kalo? Nah, pantun kedua, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.